Düşmanına acırsan gün gelir çizmesine taban yapar seni. O iti serbest bırakırsak neler olabileceğini sen de en az bizim kadar iyi bilirsin kardeşim. Emir Saadettin Köpek'te Kervansaray'da buluştum bugün. Bile bile benden obamı, otağımı tehlikeye atmamı beklemeyesin. Hele o Saadettin Köpek denen saray bozuntusu. Anne, devletimiz sulh istemiştir. Emir Saadettin Köpek de gereği neyse onu yapmaya obaya gelmiştir. Devletin emri yerine gelecektir. Gayri kimse buna mani olamaz. Noyan soysuzuna da gelince... devletimiz o iti başıboş komayacaktır. Sözüme itimat edin. Şimdi değilse bile vakti gelince hak ettiğini mutlaka bulacaktır. Tüccar Abdullah geldi. Sizi görmek ister. Gelsin. Beni görmek istemişsin Emir Saadettin Köpek. Savaş bitince siz askerlere bir hal oluyor. Sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz. Bir Moğol için sulh yoktur, bilmez misin? Bilmez miyim? Seni de o yüzden çağırttım. Ne istersin? Noyan'ı alacağım kayıların elinden. Almasam daha çok memnun olurdun değil mi? Ne dedin sen? Sokağın çerizulasına. Benimle sadık askercilik oynama. İkimiz de artık Noyan'ın bir baş belası olduğunu ve öldürülmesi gerektiğini çok iyi biliriz. Benimle oynama. Bu işin sonu kötü biter. Sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Ögeday'ın sadık bir askerini. Noyan gibi başı bozuk bir serseri değil. Sulhun yakın olduğunu bilmesine rağmen başını olmadık işlere soktu. Kalktı kellesine gidip Gündoğdu'nun ellerine verdi. Eğer işin içinde sulh anlaşması olmasa onun infazına senden de çok sevinirim. Maalesef onu sulh yüzünden kayıların elinden almak mecburiyetindeyim. Lakin yeni bir düzen kurulurken onunla değil, seninle çalışmak isterim. Ögeday'a verilen savaş vergisinden ikimiz de kârlı çıkarız. Noyan yaşarsa ikimiz de kaybederiz. Ne istersin benden? Noyan'ı öldür ve onun yerine komutan ol.